Oke, hai semua, channel di video kali ini. Hai guys, my channel. Di video kali ini aku akan membuat cara memasang switch yang kotor. Gimana caranya? Mau tahu? Ya, bentar ya, aku akan ngambil sesuatu. Kita perlukan antara gunting dan double tip. Ini partnya potel ini. Maaf ya tidak kelihatan. Nah, ini aku di jendela aku. Oh, kamera. Kita kain dulu ya. Sudah kalian akan langsung. Tapi aku kain dulu. Kalau kalian setelah kalian pakai double apa nanti kalau kalian orangnya itu squishy artinya itu kan dapat. Berikutnya itu harus bening. Kalian lihat itu apa tuh ya? Lihat orang bawa bening. Satu untuk pakai. Cara ya untuk sampai mana. Kalau ini hotel hotel benar harus goyang-goyang. Nah, jadi gengs kayak lagi kan. Jadi kalau kalian contoh di rumah ataupun dimanapun akan seperti ini kan. Kalau telinganya robek juga double tip lagi macam rumah sakit ya, lagi terbang apa kesakitan. Ini kan waktu aku masih kelas 3 ya, kelas 4 ini lah beli dan barang berharga jatuh ini sungainya pagar. Kenapa tuh? Ini pagarnya bisa ada pagar ya. Pagar itu keluar itu iya teman-teman, jangan lupa like dan subscribe